Sekarang gimana, pulangin aja dah pakaiannya dah. Jadi ini pakaian Angsi pulangin. Iya, cari kerjaan kapan jadi jupir bajaj emang bisa. Udah pokoknya sekarang gini. Hah? Kita pikirin sama-sama. Iya. Coba kira-kira bisa nggak saya nyetir bajaj? Kalau bisa ya besok saya ngikut Mamang ke rumah Haji Tolib emang ya. Ya iya. Makanya usaha orang mah pelaku anak laki, gua aja perempuan gua ngojek. Saya emang ngerinya bukan apa-apa, begitu saya narik bajaj berhasil aja. Iya. Waduh, Mamang belagu dah. Terus ngapain dia? Mulai lagi dah. Pengen kawin? Mamang ikut ngenaikin nggak bisa, Mang? Lah ya coba-coba we dulu. Cuman kalau kita bawa bajai baru, hati-hati malih. Maksudnya? Apalagi kalau banyak naik. Gigi lu diopernya jangan sembarangan tuh. Apaan? Gigi opernya jangan sembarangan. Ngoper giginya, maksudnya sembarangan. Apalagi lu yang bawa bajai baru. Gua dah. Ntar gua masak dulu di rumah deh ya. Mamang cing masak dulu. Ntar udah matang masak saya makan. Saya